En de nom del Bab, e del Fiel, e del Spirito. Jesus Christus ai enies mies, sia caretia, es clauda negin, el saigi cum vos. Oz en questa sonja messa sergurdainus en special da nossa defunta, Josefa Francisca Candinas. Il Signor regali a tous defunts lor perpeten. Signor, la rosa ella e tut nos defunts en paz. Us arceses. Caros oras, caros frars, in Christus, in cordial bienvenius tus tier nostra sonja messa dominical. Oz il 14 da Fevrer, croda, bia in semen. Oz ai la Dumengia da Chaiver. La davosa Dumengia avon l'ensciata della curaisma. Chaiver, je in quai temps, che duai legra ils carcions, e quai ges durant ils fraids e gris dis da quella stagione. Ils innamorai festivation oz il di da Son Valentin. E nus Christi fidaivels festivain oz il di del segna. Mo per via della corona vegn dendon via reduxiu ni strihau. Viver en sanadat vala dapli. E l'Evangelo da oz udinus co Jesus medegesha in leprus entras tuca en quel, e fa keutras ad incarciaun gronda legria. Il sulet che sa e che ven era annus da manaivel ai, nia Signor Jesus Christus. Posi Jesus era tuca en nus, e medega quai cae plagau e vulnerau en nus, perché nus savaien purtau via do plain legria, sia nuviala en nies mund, freit e gris. Usa il chile, lai nus ruga, il Signor per salit en nossa vetta e misericordia e perdonament. E se preparai-nos per la comunione. Nos steins in paz. Signor, ti clomas nos a conversione et adina nuova enchata. Signor, pren pucau. Christus, ti medegesces nos internamain et externamain. Christus, pren pucau. Signor, ti acceptas nos sconus essen. Signor, pren pucau. Il bien Dio feci misericordia con nos, el feci nos buns e salvs, el prendi da nos quae smacca e mudregia a nos, e regali a nos pais cum el et in cum lauter. Amen.
lain ura. Adiu, entiu fel, aisti damanaivel anus, con Jesus Christus avainus tia grandezia e fermezia, tiu agit et tia protectium. Fai bundadaivel amain stem da nos desideris per ventira e sanidad. Fai stem da nos abuna veglia per il bien. Emplenescia nus con tia misericordia, che nos podaien da vinavon quella als conquercions, cae con nus sin via. Persuender rugai nus, entras Jesus Christus, nia Signor. Lezione del terzo codice de Moses. Il Signore ha pridau con Moses ed Aaron gent. Cioè se Moses si la pial in questione in un fladira, in durogn ni in tag alf, e da quei diventa sin sia pial in a plaga da lepra. Ludo ai quel venimen aus tirel til sacerdot Aaron ni tirin de ses fil sacerdots. Il leprus ca la plaga duai portar vestidira scarpada. Ses cavels duai esser schligiai. El duai curclas über bis a grui. Malmont. Tot il temps che la plaga duai esser malmons. Malmons, ze el. El duai stada per soi. Soia dimora soi di ordeufer al camp. Leiter della sontia scartira. Grazie a Dio. Tiu plaid, o Señor, hay verdad. Sanctification-nos tras la verdad. Il Signore con vos. Ord il Evangeli tenor son Marc. Das iu temps ai in leprus venius tia Jesus, a supplicau el en chanulies edec, Ceti vul, sasti purificamai. Plain compassion a Jesus extentiu il maun, tucau el edec, eu vi, saidies purificaus, et immediat ai la lepra cessada da diel, et el ai staus purificaus. Jesus a relachau el dent la cuncina. Mira da di not a negin. Mobai va e se mossa al sacerdot e fai per tia purificazione l'unfrenda per screta da Moses per decia a diels. Mo
quel aius naven, ed a enchir a racquinta e fa palais la nuova, da maniera che Jesus aveva bo entraple avviartamain in Marcau, mobain steva ordaifer, el solitari, ed ins veniva tier el da tuttes parts. Evangeli da nia Segna Jesus Christus. Usa Jesus. Caras suras, caros frars en Christus, ots ai il di da sogn Valentin. Il son padron dils innamorai a ots siu grond di. El temps dalla persecuzione dils cristians ai il plevon Valentin venius mes vi a Roma ils 14 de Fevrer del on 269. El duaigi ver regalau flurs ord si curtin als amurai ed als pers gest maridai. Que outras a el voliu exprimer sia asna alegria bid la ventura dils inamorai. In a humanitat sunt profunda ven que outras aplaid, alegria sur dil bien. Nus essen intimai da daventa sex son padrun dils inamorai, e per quai giavisce leu a tuts inamorai, egal scel sain meridai ni bo, da legger in aga sur della vetta da quai sogn, e se scia inspira da diel. Mo darà daventen text biblics asci actuals, sco quels da questa Dumengia. Nus centai l'expression corona en stal del Pleiv lepra. Durant tedlam sci bain lexiun sco evangeli, esse nus bain veni ragurdai directamain vid las dispositions da quarantena, del lockdown actual. L'impermission culiuna bo, ots va ai per lepra, se tracta da leprus, da persons che duaien abita per vetta duranta in quarantena, cai scarciaivel. Gemo, nus asein en scadin cas bosha disturba she nus udin el on 2020 sur dalla malsogna da lepra. Specialmein ord il Veder Testament. She nus udin dalla malsogna dalla lepra dils text biblics da duots, ulquai musa anus con sgarciaivila che quella malsogna era per la situazione del paziente. Pil pievel d'Israel era il svilup medicinal pauc avanzaus e lepra era una malsogna non curabla. E sco era la pandemia attuale della corona, provochescia il mondo lentiu, il momento, in aboso viu, sco segida auta. Il leprus eran separai della comunonza. Os nunnas ins quai essa in quarantene, cut sunt a toccan tier la mort. Ils pertucai venieven smaccai al ur della società. Jesus dendon stenta gest all'ensciata da siu survesh public il maun sur quels carciauns, sturciai al ed ignorai. E quai vul l'evangelist Marc sottolinea cu
introducește quai eveniment gest em prem capitel da siu evangeli. Jesus contoncha e pli davos cantun da nos existenza mundana. Quai è il punto, il pli important da nostra liturgia da duoz. Jesus contoncha il pli davos cantun da nos existenza mundana. Bo in ai exclaus dalla zona amuraibile da Jesus. Ma utsildi, co duesen nus secundane per entali quella misericordia da Jesus, quella miracla da Jesus vulgidanus oz, da fa nossa cardienza in Jesus pli ferma, da fa nos perciar quel ha il Signor sur da tut. Jesus controllescha tut, ci sun il grond piti per via del corona, per esempio. Da monta Jesus, segir ven quai a shabeggia. Quel hai l'esperienza da quest leprus. Da monta Jesus, segir ven quai a shabeggia. Ai quai mo ina pretensium. E se nus promsta cree in Diusco il leprus l'Evangeli da duoz. E se nus promsta se metter in chanulles avon Diu, con nosse supplicas, e ruga plain cardiencha sco quest leprus, ti vul sasti purifica mai. Jesus atucau en il leprus, e la miracla succedida, e la staus purificaus. Cars presens, ils text biblics dat ots enviden nos da percorrer nossas miserias e nos problems, e da se volver tir Jesus, e clamar con cardiencha nun ballu contra. Ti vul sasti purifica mai. Nus avaien la permission quel gida e quel dat annus la forza e la coraggio da cessarver, da co. Jesus è il Signor sur vetta e mort. Quai annuncien nus adina puspai. Jesus è il Salvador, e spintrada, che sacura tutas miserias e tuts problems. El ai ci sur il signo sur la mort ed ha victorisau quella entra sia elevata, entra sia resurrezione. Ve sovente coronta dies gest il temps da paces. Laudaus a Jesus Christus. Nus confessain la cardiencha. Eu craiel enden in Dium, Bab tut possent, scafider del cielo e della terra, ed enden siulet son fel, nia Signor Jesus Christus, il quale rechat il son spert, nascius da Maria pujala, a intirau sod Pontius Pilatus, ai venius crucificaus, morts e satraus, a ius giu enden il suffians, il tiers dilevausi da morte in veta, a ius a ciel, cessa davar drecha da Diu bab tut possent, da nunder che il vegn a veni, ad erschap sur vivs e morts, eu craiel enden in son spert, in a songia cattolica baselgia, cum in on sa dil sons, remission dils pucaus, levada della carne, nella vita perpetua. Amen. Supplicas. In Jesus Christus a il reginavel da Dio venius tiernus, sies in senes e miracles,
Pan anus curascia da se volver con nos quitaus e basens tier el, che lain ruga. Per nossa baselgia, tiu plai dirigi tua baselgia en intelligenza dentro la segurità della comunanza e del salì del singol in quest temps della pandemia. Signor Teutla neus. Christus exaude nos. Pels regents canen permets de stein de tutta forza pel beinstar de lur pievels. Signor Teutla neus. Christus exaude nos. Per tot nos juvenils regala in quest dis de tscheuver confiert, speranza e pliger, malgrat el temps d'abandon e retracedat. Signor Teutla neus. Christus exaude nos. Per tot quels que piteschen per voia d'ina malsogna, que dat ad els el sentiment d'esser enviai a stuschai de la vart. Signor Teutla neus. Christus exaude nos. Pels virologs, miedis tironzas e gidonters, que statten al moment avon grandes provocaziuns. Signor Teutla neus. Christus exaude nos. Per tot quels que se senten periclitai de lor existenza, ni campiars lor plats de lavur entras la pandemia. Signor Teutla neus. Christus exaude nos. Per nos morts e per tot quels que in trists se lainen crescer per els. Signor Teutla neus. Christus exaude nos. Tiu fel a partiu sia veta cum nos en bons e schleats moments, et aiadina cum nos, sin la via tiertai, ti que vives e reges en perpetuum. Orai sores e frars, che miai os frenda, da vendi plasciai la Dio, il ba tut pusent. Sangissim Dio, pão e vin, il spin sens da nossa gronda speranza, purchai-nos a ti e rogai per elevazione. Pren quai que sauda a ti, e mi da quels duns, el cir pe sauda tiu, carezzau son fel. Preneranus viadel el misteri da quai son sacrament. Entras Jesus Christus, mia Signor. Il Signe cum vos, alza ils cors. La ingrazia al Signor nies Dio. Il ai verema in ges ed uaivel Dio della lis e della veta, de grazia per tie va in bulienza e num da tut quai che viva, entras Jesus Christus nia Signor. Ti ais il Altissim, e basenias per quai nuota nus, e nies laud.
Tias dendon creau il carsaun con il dun d'engrazia, per quai asti adina plagedil engraziament da tia baselgia. Con nies cat e nies laud, savai nus mai engrondi la gloria da ti num, monus engraziaen per quai che ti ais nies Diu, il Diu plain bontat e veta. Ciele tiara, angels ed artsangels, conten a ti il himni da laud, cum els laineranus accorda e intonain. Nus benedintai son bab, persai ti ais il Diu che vegn cum nus, et ai surtut cum nus, qui Jesus Christus, en vida e raduna nus, per la chavera da carezia. Per quae rogai nus tai, tarmeta ius per la forza divina, surpeun e vin, e sanctificetia quels dus, che Christus veni presens in nies miets, cum cirpe saung, sco el a impermes a nus, et a tut quels que fan chavera en sia memoria. La noche que Jesus ai venius tradius, a el en prescientia das ses juvenals, priupeu en ses mons, ed a engratiau a ti, Diu, Bab en ciel, lu ael rut il peul, e partiu culs ses juvenals, gent. Prendai, me maliai tuts daquel, quai ai miu cier, che ven un frius per vos. Medem main a Jesus priu il calis culvin en ses mons, apus pai engratiau e benediu, lu a il purgiu il calis als juvenals e dec. Prendai e buai tuts or daquel, quai ai il calis de la nuova e perpetua ligia, miu sau, che veni spons per vos e per tuts en remission dils pucavus. Fagiai quai en memoria da mai. Misteri da cardienza. Signor, nus annuncianti amor, e confessainti elevada, en token che ti turnas. Dio bundadai vel bab en ciel, nut celebrai la memoria da nies pintrament, ed annuncien las grandes obras da tia carizia. Tiu fel Jesus, ca Ius traspiti e muri, el ai en si elevada, arrivaus alla vetta en ciel, nu aquel ai el part da tia gronda gloria. Misericordai vel Dio regala a nus il spert da carizia, ed infirma en nus e tut quels, can invidai alla chavera pascala,
il sper dat tiu fel, e fainus era pli e pli similions a Christus. Benedescia ed infirma tutti ils menaders, ils musades, las gidondres ed ils gidondes de las baselges, in special nies Papa Francesc, nies apostolic administratur pieder, tutti ils uveis spirituals e diacons, e tutte les donas ed ils umens, qui han surpriu in pensum et la baselgia cum cor sincer. Fai che la cominonza da più pievel, en conosci il sens dils temps, ed aventi pli e pli fidaibila al tiu evangeli. Ba, fai misericordia cum nos frars e nos assores, cae ni ordavon annus la via della carizia e della cardienza, et ain cum lur mort venia casa tiertai per ave cum Christus la pais da tiu reginavel. Ma in alla levada tut nos defungs, tien conosces tu cardienza. E con quella fidonza rugainus e per nus ex, e per tuts che vivan con nus in tiara, prenera nus en tiu reginavel, che nus condonciaien la plenezia della vetta senza fin e rendita. Uni con Maria, la mumma da Jesus, sius spus son Giuseppe, con ils apostols e marters, con nos sons patruns, son Placi, son Gerclau, in special ots cum son Valentin, e cum tut ils sons, lainus ludae beneditae, entras nia Seigneur Jesus Christus. Entras Christus cum el edienden ai atti adiu baptut possem, e l'unità del Spirito tutta onore e gloria, da perpetuum in perpetuum. Amen. Signor, nus essen bo persurs da viadi, dappertut en queren kerscheuns ventirae selit, kerscheuns sco nus, als quals ti regales medema in tia caretia, sco anus, ascia se sentinus uni cum els, cui nus urait us communablemein. Babe nos, qualque tieis en ciel, sons veni facil tiu num, tiu reginavel veni tiernus, tia veglia da vedis in tiara sco in ciel, nies volta vincedi dai anus os, perdona anus nos peccaus, sco nos perdonain anus culpons, e main anus voin improvament, mobain spectra anus dil mal, spedra anus Seigneur da tut mal, dai bondadai vila main paisen nos dis, perché nos pudaien entras tia misericordia, adina esser libers da pucau e seguir statuts e impuls, spingiont la beata speranza e la venida da nia salvada Jesus. Perciai dessein originavel, tia la puissance e la gloria sempre. Amen. Il sper da Dio unescia quai cae separau, e che stat in via in alauta. Entra sia forza a il Signor prius in se sex culpa e pucau del mundo, asci arrugaimus. Signor Jesus Christus, mira vos in nos pucaus, mobain sin la cardienza e la fidonza da tia baselgia, e regala a Dio la unità e pais tenor tia veglia. Nus vai recir la grazia da Jesus, ed essen clamai da portar o el mundo la pais. Quella pais da nia Signor Jesus Christus, saigi adina cum vos. Ciur da Dio, che prendes na veres pucau dils mundo.
Mirai il ciur da Dio, che preavere il pucau del mondo, beai quels che inclamai alla chavera del ciur. Seigneur, eu sunt bove cos, che ti vegni sul mio teix, di mon pai, e mio madaventa saluna. Ots per la comunione vedi l'emprem davart drecia e suentra da seniastra. Usa scesese. Orazione al temps del corona. Dio va, nus vegnin en nossa miseria tertoi, rugain per tua protezione del virus corona, ca costau la vita a che porta bia miseria als cristians. Nus rugain per tua grazia,
Preserva nossas famílias, sociedades e inteiro mundo de malsonhas e catastrofes. Nós rogamos ter tai plena esperança que a virolazione possa combattere le nauses consequenze del corona. Que l'economia possa se revenir e que nos accogliam bem gleitis a mover livremente e senza tema. Mein als meuns e del patrat dels miedis, dels regents e dels gigantes, keine la cerca suenter migliorament e sligaziuns co combatter l'epidemia. Nus rogam pels malseuns, que els possiam ben gleiti cus prevenisseuns, e per tot quels que viven plein tema per voi del svilup de la pandemia. E nus rogam pel personal de cura, que s'engaja senza paus pel provediment medicinal dels malseuns. Possiam els tots sentir la forza del ciel e bu piarder la coraja. Meine totes les ofrendas de la pandemia alla vita perpetua. Amen. Salidadas eisti Maria, plena de gracia, el Señor hay con tai, tia es benedida de las dunaus, e benedictus ai il fresc de tiu ves Jesus. Sonja Maria, Mãe de Dio, roga per nos pucons, us es en l'ora de nostra mort. Amen. La ora. A Dio e Signor della misericordia, nos engraciem a Ti et adoraim Tai per els dons celestials que Tes regalau a nos en questa sonja messa. Tiu plait da verdade e da veta vai nos Dio e pão celestial asti partiu con nos. Lai esser nos usa puspa ils carceuns que viven ora leu e la veta da minciadi con las gracias que nos oen reciert da Tai. Persuende, rogai-nos, entras Jesus Christus, mia Signor. Il Signore con vos. Eu já vejo la vos que vos lascias a vos durante il temps da curaisma que suonta, fascis da plager, fascis da speranza e da carizia, fascis da giustia e da paz, e que vos sentis perdonamento leunua vos vais fac mal ad autos. Leutir, benedisci-nos il Dio bondadaivel e curtasaivel, il ba ed il fel ed il sperson. Cars presents, divisci la vos tot bien, stei souls, et in abbiala Dumengia. Mai e la paz con vos.